Hello, moi Naomi Kikon, apni khan sai ase Hornbill TV. Itya sawo aji la news roundup. Dimapur school ekta laga principal pra 4 sal maiki bacha ekta ke molest kuria karne dhuri loishe. April laga moina te bacha pra tai laga school Euro International School Midland Dimapur najabo koi kena koa time te tai laga ama baba pra kile tai school najabo koi ase koi kena hudia homoi bacha pra koishe ekjun school te tai ke opor te loi jai kena tai laga private parts chue koishe. Inquire kuri kena ja time te culprit tu tai laga school laga principal thakishe. Etu jani pa piche victim laga family pra principal laga opor FIR lodge kuri kene culprit ke April 7 te police pra tai ke dhuri loishe. Hoile bi accused ke medical terms pra bail di dishe. Accused laga medical report sai kena ja tu reports tu 2013 laga thakishe. Ahibi etu laga detail report sabo. 21 te 4 year old bacha maiki ekta new session, school la new session shuru hua time te tai school najabo koine kandi jaise. To tai la parents khan to bhabishe kunba manu school te tai ke bully kuria karne tai najabo ina bhabishe. Aru first day te to tai ke napathai jaise. Hoile second day te to tai ke aru jabi koine patha time te tai najabo ina koa ra parents khan bi concern hoina tai ke bhal ra huda hudi kurine jaisile. Bacha ra etu 4 year old maiki bacha ra claim kura toh kunba manu tai la class te ahine mask cholai ne ahine tai ke mati ne school la upstairs te loi jai ne tai ke nachu thakia la jaga khan bi chui na koishe. Aru etu karne moikhan etu 4 year old bacha maiki la victim la ama ra moikhan etu la details toh janibo. Moi la bacha 4 year old toh Euro International School te jai. To moikhan school te phone kurishe. Heni kiba problem hoi jaise, bacha school te najabo koi kena kandi ase koisile. Aro kiba school te happen hua ase, etu karne tai najabo koi ase koise. Moi la bacha ke koise, kobi, kun para chue kobi koisile tai, moi aro etu Indira ke teacher upstairs te loi jai kena, etu upstairs te hi kure. Bacha para last te, bacha tu first te tu tai bishi bhoi lagi kena tai kobole mon nai. Eni ekta manu mask kala lagai kena moi ke touch kure ena koi ase. Hoile bi last te tu hudisele kun ase koisele sir hi ase koise. Bacha para tate para moikhan sir hi ase koi kena janishe. To sir ase koa tai la principal ase? Hoi, tai la principal ase, sir tu tai principal ase. Accused tu police custody te di kena etu te tai bail apply kurishe koishe. Tu etu moikhan hearing kuribole thaka toh etu judge pra positive hoi ja pra etu defer kuri dishe. Tu defer kuri di kena moikhan tu rukhi ase, rukhi ase. Tu aji din te etu moikhan lawyer loi kena ase, tu moikhan la lawyer pra moikhan ke phone kuri kena etu manu tu accused tu bail pra ulai dishe koishe. Tu under medical terms pra. Tu tai pra moikhan ke report pathaishe, etu ki kinika hoi kena pathaishe, etu sai kena etu tu bishi wrong pra etu manu ke misa misi te etu bail di kena ase. 2013-14 la check up kura la tate prai ekta doctor pra sign kuri di kena tate prai etu medical etu report di kena tai tu bail pra ulai dishe. To etu ase victim la family la side of the story. Aru tahan urge kuri ase public khan bi sob ekelogte ahine voice out kurina bacha 4 year old innocent bacha ke justice dibi koina. Moi reporter Kikhrisi Nyokeho with Johnson for Hornbill TV. Dimapur te aji COVID-19 laga State Nodal Officer Kikheto Sema pra janaishe, district te January pra May 30 tak 214 cases COVID karne muria te 203 manu tu vaccine naloa khan ase. Etu nimite tai sob manu ke vaccinate kuribole matishe. Dimapur te COVID-19 laga nodal officer pra aji press conference te janaishe, district te COVID karne muria 95% manu toh vaccine naloa koishe. Aru active positive cases thakia khan bi 95% toh vaccine naloa khan ase koishe. Tai para koishe, kun vaccine loa laga khilaf kam kuri kena confusion ani ase, etu khan laga khilaf strict action lobo. Tai para village councils aro church khan ke manu vaccine lobole thakia khan ke narukhabi koishe. Lockdown homoi te Dimapur te state laga total positive cases majo te 53% ase. Etu matlab May 30 tak te 21,563 total positive cases thakia majo te 11,492 cases tu Dimapur para ase. Sema para koishe, lockdown para curve ke niche ania madad kurishe. Official ekjon para koise patients bishi districts alag para treatment nimite ahia karne number bishi ase. Testing laga opor tai koise January para shuru kuria 30,027 ke test kuria bitor te 5,176 to positive hoise. Etu to 17.24% ase. Etu to bishi ase. Kile mane percentage to 10% laga opor na uthibole lage koi kena bi junaise. Aji press conference te State Nodal Officer Kikheto Sema para koise, itia Dimapur district laga atta hospitals te 375 COVID bisna ase. Aro etu khan laga 65 to 70% to chulai ase. Ja dui hafta te 285 COVID bisna aro talishe koi kena bi junai dishe. IHM te 110 bisna thakia COVID care hospital to lagia time te chulabole reserve kuri kena thakia jani paishe. Aro tate ekta isolation ward aro doctors ward bi ase koishe. Sema para koishe kam kuria manu komti hobole paria karne taikhan Assam Rifles khan laga madad bi mangi kena ase. Aro lagile healthcare workers khan ke bi district alag para redeploy kuribole koishe. Mokokchung, Phek aro Peren para doctors aro nurses khan Dimapur te ahi jaise koishe. IHM to chulabole shuru hoise koile aro bi bishi manu laga madad lagibo koishe CMO para. District Hospital te PSA oxygen plant thakia to May 25 te clearance paise aro etu din te chula bi shuru kurise koishe. Etu te Chief Medical Officer para koishe, ja dui hafta te oxygen lagia bi kafi kuri dishe. Dimapur te allocate kuri kena thakia to 900 ase koi kena bi junaishe. District te oxygen supply aro bisna khan ase koi kena patients khan ke deri nahoi kena treatment bisaribole lage koishe. Public khan itia to Dimapur laga hospitals khan te bisna khali ase na nai janibole paribo koishe. Geocovid.in Dimapur para aro teamdimapurcovid.com para alag details khan bi pabole junaishe Sema para. Nagaland bi alag states aro countries khan logote aji World No Tobacco Day manishe. Kohima te District Tobacco Control Cell khan para aji din laga theme Commit to Quit loi kena virtual poster program ekta organize kurishe. Etu program te 22 tobacco free educational institutions para 57 students participate kurishe. Program te District Nodal Officer Dr. Arenla Walling para junaishe IEC laga activities khan bi kurishe. Etu laga din mana homoi te students khan para tobacco chola laga opor alag alag slogans likhishe. Zunheboto te bi hospitals khan te COVID patients khan aru duty staffs khan ke gift hamper di kena World No Tobacco Day manaishe. Schools sob karne virtual poem aru slogan competition thakishe. Itia Nagaland te tobacco users khan tu 43.3% nishina ase. Tate smokeless tobacco users khan 39% aru smokers tu 13.2% ase. Mokokchung laga Medical Superintendent IMDH Dr. Limatula Aier pra Monday te junaishe pressure swing adsorption PSA oxygen generation plant tu pipelines khan wards te install kuria kam khan tu pura hoishe, hoilebi itia bi chula shuru kuria nai. Dr. Aier pra koishe May 30 te 50 patients laga bisna te pipelines thalia khotom kurishe aru ja hafta taikhan Delhi pra clearance paishe plant pra oxygen generate kuria tu chulabole safe ase koi kena. Kintu itia chula shuru hua nai koishe. Alag report ekta te IMDH te thakia COVID-19 karne TrueNat testing center tu itia ekta TrueNat extractor pra chuli ase koishe. Ja hafta tinta extractors bia hoi ja nimite. Dr. Sibongchem Sangtam, kun IMDH te sample testing kuria ke supervise kure, tai pra junaishe ki sample loads bishi hua para machine khan overload hoi kena kam kuri ase. Itu nimite bia hobo pare koishe. Tai pra aru koishe, normally ek din te 30 samples test kure, kintu itia to khali symptomatic aru serious patients khan nimite hi chula koishe. Alag symptomatic aru contact tracing para thuria khan ke Tuensang aru Kohima laga BSL 2 aru 3 labs khan te pathai die koishe. Lockdown karne machines khan repair kuribole delay hoi ase, kile mane tai khan jaga te punchabole courier service laga madad lage. Hoilebi Guwahati pra repair kuribole patha extractor to punchi thakia bi junaishe. Tai koishe jodi repair kuribole patha extractors khan itu hafta hospital te punchi jaishe koile sample testing khan normal pra jai jabo. Longleng te 45 sal aru itu opor thakia manu khan karne vaccination kuria tu bosti sob te hoi jaishe koi kena District Immunization Officer Dr. Imnameren Phom pra junaishe. Tai pra itu nimite church leaders, village authorities aru student leaders khan sob ke thanks kurishe. May 17 te 18 saal opor khan nimite vaccination shuru kuri loise. Aru every Monday aru Tuesday te 200 slot arrange kuri kena ase. Manu khan laga response hisab para tai khan slot bi uthabole koise. District Hospital te 200 capacity ase, Tamlu Primary Health Center aru Yachem Primary Health Center te 100 100, aru Yongya Primary Health Center te 50 slot ase koise. Second Nagaland Online Freestyle Football Competition laga result aji declare kuri ase, aru 16 saal Awang Konyak pra etu saal bi jitise. Etu competition tu Naga Manu Production YouTube channel pra Kohima Town Club logote collaborate kuri kena organize kurise. Aji May 31 te Second Nagaland Online Freestyle Football Competition YouTube channel pra selection lui thaka final result declare kurise. Etu competition laga winner declare kuria tu duita round selection process thaki kena faisla kurise koise. Etu saal second edition te Awang Konyak pra jitise, aru runners up tu Rukokhole Chaljio GR Naga pra paise. Competition laga jury board tu Punjab freestyler Arnan Dhillon, state freestylers, football coaches, senior players aru veterans khan pra kurise koise. Organizer khan pra koise ki etu competition organize kuria tu Naga freestylers khan platform di kena promote kuribo nimite aru lockdown thakia homoi footballers khan ke encourage kuri laga icha pra kurise koise. The second edition te 12 participants Kohima, Dimapur, Mokokchung, Mon aru Peren district pra participate kurise aru bishi competitive thakise koise. Winner Awang Konyak tu cash prize rupees 6000 paise aru GR Naga tu 3000 paise. Kohima Town Club pra sponsored kurina 11 saal Taiwan Konyak pra Emerging Youngster Award paise aru youngest participant tu 9 saal bacha Hangria Zeliang pra paise. Mon te aji 45 saal opor khan healthcare workers aro frontline workers khan karne wheel vaccination camp thakishe. Camp tu phujor 10 baji pra 3 baji tak Mon Town local ground te thakishe. Sob milai kena 78 manu ahi kena vaccination loishe. India te bishi joldi COVID vaccines laga duita alag alag doses milai kena dibole koshish te ase, virus laga khilaf immune response ke madad dibole paribo na nai sabole nimite. National Technical Advisory Group on Immunization laga under te kam kuri thakia COVID-19 working group laga chairman Dr. NK Arora pra koishe, India te ahia kunba hafta te COVID vaccine alag alag duita milai kena dibole test kuribo pare. Etu tu virus laga khilaf immune response ke boost kuria paribo na nai sabole koishe. Country te vaccine production kuria opor Dr. Arora pra koishe, Serum Institute of India pra chiti ekta te koishe, June pra shuru kuri kena taikhan 10 to 12 crore doses banai jabo. Etu tu 50% uthai ase. Etu nishina Covaxin bi taikhan laga production uthabole ase aru July khotom hua nishina te taikhan bi 10 to 12 crore laga majo te doses banabole koishe. Tai koishe sorkar pra etia tu hotai din 1 crore manu ke vaccinate kuribole mon ase koishe. August te hotai moina 20 to 25 crore vaccine doses thakibo. Alag manufacturing units khan logo para 5 to 6 crore vaccine doses pabo koishe. Taikhan etu sob hotai din 1 crore manu ke vaccinate kuribole karne ase koi kena junaishe. Charta decades te sobse biya performance di kena India laga economy 2020 to 21 nimite 7.3% negative jaishe. Etu homoi fiscal laga fourth quarter te bi khali 1.6% uthia dikhi paishe. Monday te NSO pra GDP laga numbers release kuria te India laga economy bishi biya hoi thakia dikhaishe. Center pra ja sal July te country ke lockdown pra khuli dia shuru kuria time para bishi biya hua dikhi paishe. January pra March period laga quarter te sectors sob khulai kena normalize kuribole koshish kuria homoi te bi nation laga fiscal bishi biya thaki jaishe. Real GDP nahoile bi gross domestic product at constant 2011 to 12 prices 2020 to 21 sal laga etia tu rupees 135.13 lakh crore laga level te punchia estimate kuri ase. Age te sal 2019 to 20 laga GDP laga first revised estimate ke etu sal January te rupees 145.69 lakh crore thakishe. Ministry of Statistics and Program Implementation pra press release te koishe, 2020 to 21 laga GDP growth tu minus 7.3% te estimate kuri ase. Ja fiscal te 4.0% thakishe. 2019 to 2020 te GDP tu khali 4% hi uthishe, manufacturing aru construction nishina secondary sectors khan te diktar hua karne. Etu 11 saal te sobse niche thakishe. 2020 to 21 te India laga GDP 24.38% namishe. Nigeria laga Niger State te Islamic school laga 150 bacha khan ke kidnap kuria laga operation te unknown gunman para ekjun manu ke shoot kurishe. Sunday laga sam 4:30 PM nishna te Salihu Tanko Islamic School kuntu Nigerian laga Rafi local government area te ase, 150 bacha khan ke kidnap kuria laga operation thakia homoi motorcycles para armed bandits khan ahina indiscriminately fire kuribole shuru kurishe. Inika kuria te school laga bacha khan ke iku nahobole aru jokhom nakurina bachabole koshish to security expert teams para kurishe koina police laga spokesperson para koishe. Etu nishna armed bandits laga groups khan schools aru colleges students khan ke kidnap kurina poisa to demand kure. December para itia tak bitor te hoile bi tai khan para 700 nishna bacha khan ke kidnap kurishe. Human rights groups laga hisab te Nigerian security laga authorities khan para school laga bacha khan aru college laga students khan ke protect kuribole strategy to banabole fail hoishe koina koishe. Aji China pra three child policy thakibole announce kurishe. Etu policy announce kuria tu country te population uthai dibo karne ase koishe. Aji Monday te Chinese Communist Party pra couple ke tinta bacha thakibole announce kurishe. Two child policy rakhi kena birth rate kumti hua piche te Chinese Communist Party pra top decision making body Politburo logo meeting kuria piche te etu announcement do kurishe koishe. Aru koishe ki family te tinta bacha thakibole faisla kuria do country's population structure uthai dibole karne ase koishe. 2020 seventh nationwide census hisab te China laga population do 5.38% hi uthishe koishe ja 10 saal te, aro birth rate tu namishe koishe 2017 pra. China te 2016 pra one child policy tu relax kuri dia piche te bi 1000 manu pra bacha pa number tu 10.48 record te namishe koishe 2019 te. Enika hua tu demographic crisis nimite mon dukh hoishe koishe. Bishi saal China's family planning restrictions pra millions Chinese maiki ke abortions nohoile bi sterilization operation kuribole authorities khan ke empowered dishe koishe population control kuribo nimite. 2020 census te fertility rate kumti hua dikhai dia homoi bishi bhag Chinese couples khan bacha rakhibole manjur nohoa dikhi paishe koishe, affordable public health care nathaki kena living cost uthia karne. Etu thakisha aji la news roundup, sai thakibi Hornbill TV.